I no know why some of our people, we go dey do some kind things. We go forget say na abroad na we dey. Your call record, your phone, everything, dem dey control am. One Nigerian guy don find himself for Ekaro because of wetin e do to e baby mama. Okay, as e reach Nigeria, na e come dey follow the girl family go dey make wahala. Na im make the girl call me, say before she go do wetin she no suppose do, wey the family go regret, make I listen to wetin happen. She come give me the gist. I come tell her I fit talk to the guy. I come still call the guy. According to this lady first, she and this guy, they come dey date, normal dating. So belle come enter. As belle enter, the boy talk say e no get wetin dey use the belle do. Make this girl do am as e wan do the belle. She talk say that time she no even get document. Na six six months she dey renew. And based on say e don tell be say she want make she get belle, because all those people say dem dey date for more than 3 years, she talk say belle no gree enter. So as belle enter, she dey happy. So she come say she no go comot am because she no know whether na the only pikin be say God wan give her. Based say she no get document, she no get anything. She be wan go Germany, she come no, she go remain. She come carry belle go dey do okpo work. Na she take jam this oyibo. This oyibo come like her. Then she come tell oyibo say see her condition. Now oyibo come ask her where the papa of the pikin. She come tell oyibo say she go club with her friends. Na im dem take advantage of her. She no know who be the papa of the pikin. So oyibo carry her enter house, marry her. As she born the pikin, na oyibo go sign say na him be the papa. Give the pikin document, give the mama document. She and the oyibo come dey stay with the pikin family. So as this guy don see this woman for Facebook, abi na for TikTok, I no know again, say she don bounce back, she don dey okay, come send her message for DM. Dey beg her, dey beg her, dey beg her. No vex, na mistake because say things never dey okay with her. No be say e wan just stay with you again, no wan get anything to do with you, but na the pikin, make e just see pikin. And because na say na oyibo na im sign, na im be the papa, because say you no get to. After enough begging and begging and begging, she come say, okay, you go see your pikin. He go fit let you dey see your pikin. She say when they reach there, the guy come say make they snap together, three of them. She come say no, she no go snap. You fit snap with your pikin, that's okay, na your pikin. So she take the drink. She say one of the friend come still dey there. She take the drink, say a while she come dey unconscious. She no come, you be like say she come doze off. So she come relax. So when she wake up, she come say, wetin happen? Come say, maybe na drink, wetin you drink. She no know say when she come dey unconscious, that guy, she lie down for bed, that guy snap both of them together for inside bed. She no know. So after the visit don finish, and meanwhile she tell her husband, her oyibo husband, say she wan go greet her friend o. So the thing still dey somehow for her head, how e take happen, abi the, she no just fit, you know, relate wetin happen for there. Then she carry her pikin, they come go house. Say few weeks later, the guy start dey write her again. He just miss you, come back to am. He know say he don marry. Na oyibo marriage na, at least once in a while, come dey visit am. He just miss you, forgive am. He no fit stay with her. He go like say, stop this thing. You agree say your pikin wan see am, he carry your pikin come give you. So stop am, he no get wetin he wan use you do again. You know the next thing wey this guy do? He tell am say, if you no agree make una dey see each other, then see your picture wey me and you dey bed. See picture of you, of me and the pikin. I will tell your husband say me and you still dey knack, na me be the papa of the pikin. If he talk say na lie, we go do DNA test. He come dey use the woman, you know, picture say they still dey together, take dey, you know, blackmail the girl. And the video of when they come dey knack, when they still dey together before belle enter, the video, he come settle am say he still get video. He go tell your husband say na him be the papa, na lie you dey lie to am. See, you even come visit am with the pikin. So you need to agree make they still dey together. She come talk say, stop am. She talk say when the disturbance don too much, she no fit hold am again. Before the guy go find way take tell her husband, make she better tell her husband by herself. Now she call her husband, tell the man the truth, everything wey happen. You know, tell am say, see wetin this guy dey do. Na the truth he dey tell you. Because say e fit, you know, abandon the pikin, na make him tell you like that, because he no get anything to do with am. But now, see wetin he dey do. She talk say at first the oyibo vex. Na the oyibo come say no wahala. Say if this guy call you or send you any message, let me know. In the meantime, the oyibo come set some kind device put for her phone. So any conversation wey this guy and this baby daddy dey get, everything dey register to get proof. So this guy come continue. As this guy continue, based on say this man, this oyibo man get all the record, all the evidence. So my people, now the husband with evidence wey e get, e go report the case to the authorities. And based on say this guy too, e fit get case of market wahala, e fit don still go Kirikiri, and presently e no even get document because of the Kirikiri wey be say e go. Opportunity, since another report don come, dem come comot go carry the guy. So my people, from there dem carry this guy, dem go court, dem see evidence, dem come carry this guy go 3 months for Kirikiri. After Kirikiri, dem carry am go deportation camp. After deportation camp, dem carry am back to Naija. Now e dey accuse the girl now say na the girl cause am say dem carry am back to Nigeria. So my people, make una tell me, na this girl na carry this guy back to Nigeria? Make una help me ask this question. So now this guy come dey talk now say he wan go meet the girl family for house, go gbege dem, say na dem cause am say dem carry am back to Nigeria. So this story now, na this girl carry this boy back to Nigeria? No, na him use him hand by himself carry himself back to Nigeria. The woman explain to you, she dey husband house, you say lie lie. So evidence dey, everything clear, wetin you do. Na make dem carry you back to Nigeria. So you dey abroad, no feel say nothing dey happen, no level. Back in those days wey be say women go dey fear una. Things wey be say some of una dey do, it's getting too much. Eh? Na you no fit want. Okay, she still dey see your pikin, you still dey want to dey knack her again, and you know say she dey husband house, and she still tell you say she no want, you still insist say you go tell the husband. Why? Na some of una go dey, you know, talk dey go say e dey husband house, I still dey knack am because of the condition wey some of una put some women. I know say some women too, their own still dey their body, but some of una, una own e still dey una body. Na good for you say dem carry you back to Ekaro, because na that place na fit you.